Gwasanaethau gofal a chymorth i bobl yng Ngogledd Cymru, pobl yn y carchar, y dyfodol. Mae'r fideo yma am y gwasanaethau gofal a chymorth sydd angen ar bobl yng Ngogledd Cymru. Mae'n dŵad o adroddiad ysgrifenedig gan y chwech cyngor yng Ngogledd Cymru a Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr. Buom yn edrych ar, plant a phobl ifanc, pobl hŷn, Iechyd ac anabledd corfforol. Anabledd dysgu. Iechyd meddwl. Gofalwyr. Trais yn erbyn merched, cam-drin domestig a cham-drin rhywiol. Pobl yn y carchar. Pobl sydd wedi gwasanaethu yn y lluoedd. Pobl digartref. Pobl awtistig. Megis dechrau yw y gwaith yma, ond rydym wedi dysgu llawer yn barod. Bydd yn ein helpu i ysgrifennu cynllun ar gyfer gwasanaethau yng Ngogledd Cymru ar gyfer y dyfodol. Rydym yn gwybod y bydd gennym llai o arian ac yn awyddus i wneud mwy. Mae'r adroddiad yma yn help i ni ddeall pa wasanaethau rydym angen cynllunio a phrynu. Mae hefyd yn dangos ein bod angen darganfod mwy am rhai grwpiau er mwyn sicrhau eu bod yn cael y gwasanaethau maen nhw angen. Fedrwch weld yr adroddiad cyfan ar wefannau bob cyngor a'r Bwrdd Iechyd. Am fwy o wybodaeth, gwelwch sut i gysylltu gyda ni ar diwedd y fideo yma. Dyma beth rydym yn meddwl ddylai ddigwydd ar gyfer pobl yn y carchar. Mae'r gyfraith rŵan yn dweud fod rhaid i gynghorau gefnogi pobl yn y carchar pan maen nhw'n symud yn ôl i'r gymuned. Mae rhaid i ni geisio atal nhw mynd yn ôl i'r carchar eto. Rydym angen darganfod sut mae carchar Berwyn yn gweithio a sut i gefnogi pobl sydd methu mynd yno. Dysgu gan garchardai yn De Cymru. Gweithio gyda mudiadau eraill. Rhoi gwell cefnogaeth i ferched a phobl ifanc yn y carchar a'u teuluoedd. Rhoi gwell gofal iechyd a chymdeithasol a tai i bobl pan maen nhw'n gadael y carchar. Sut i gysylltu gyda ni. Galwch Sarah Bartlett ar dim 1 824 712 432. Neu e-bostiwch sarah dot bartlett at denbighshire dot gov dot uk. Credydau. Mae'r fideo yma wedi ei dylunio a'i gynhyrchu drwy y wasanaeth Easy Read gan Inspired Service Publishing Limited, Mawrth 2017. Mae'n cwrdd â'r safon Easy Read Ewropeaidd. Gyda diolch i grwpiau hunan-eiriolaeth Gogledd Dwyrain Cymru a hunan-eiriolaeth Dinbych a Phrestatyn. Mae'r gwaith celf yn cynnwys deunydd o'r Inspired Easy Read Collection a ni ellir ei ddefnyddio yn unrhyw le arall heb ganiatâd ysgrifenedig gan Inspired Services. www.inspired.pics.